Mālō. Sai, tau ʻilo kotoa pē ko e pongipongi ni tau faafe pē, ka te tau fou pē ʻa e maheni. Ke fakamanatu atu pē ko e maʻu kelesi pē mo e. Ko e taimi ko eni loto e meʻa ʻo kore, ka ta ke mo e taumuʻa, meʻa fakapā ke pile. Ka ko Silia ke ne ʻai pē meʻa kai e kau, ka mo hoko mai, ke kata mai ke pile muʻa, ko e lotu, ki kamata no, aso mo e topon, ko e tau hoko mai ke. Ava tu mai ke pile muʻa. Kata mai ke mo tau pile, ko no mata pē, mo ta pala ki pa tau oso. Muimui mai ai pē fai lotu. ʻO Silia ʻo ne ngāue ke meʻa tokoni faifekau. Tataki mai ki mo kau pekile ko no katou mata pē ʻo kata pāti. Tataki mai e Papua. Kau mātuʻa, ko e tafaʻaki taha ko eni ʻe fai ko eni ʻoku ʻatā mo ia. ʻOku haʻu ai pē ʻene kei mafana ko ē. Come on, kids. Ko e ʻota mātuʻa ʻi loto ʻi he tēpile. ʻOku ʻikai ke sai kai kātaki fakamamaʻa mei ai. Tautefito ki he kakai fefine, ʻoku ʻikai ke loko sai ʻa moutolu ʻota mātuʻa. ʻI loto pē ena he tēpile mana. Ko ia, ʻoku haʻu. Ko e teu eni ʻoku faingamālie ʻaupito. Lahi ʻaupito e teu ia, mafana lelei. ʻOsi pē ʻo pelesi kātaki meʻa fakalongolongo mai pē ʻo ʻatā. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu atu ki he fānau mo e fanga mokopuna ʻa e ʻEiki. Tapu atu ki he kau ngāue. Tapu atu foki ki he setuata mei ʻElia. Tapu atu ki he setuata lahi. Tapu atu kia Kavatoa. Pehē kia Tonga Mātuʻa ʻe Sesili. Ko e fakatapu atu kia Manikala. Kae pehē ki he toenga ʻetau ngaahi faʻē ʻe Sesili. Fakatapu atu foki ki he tangata lotu ʻo e pongipongi ko eni. Pehē kia Kalisi. Kole ke tala mo kāpui e fakatapu. Tuku ange e hūfanga pē ʻi he tala fakatapu kakato e fonua mo e lotu. Talangata ʻiate au ko e hinua. Kae tuku pē muʻa ke fakakakato atu ai e fatongia ko eni. Pea ke fakakakato ai e fatongia ni, tau fakafetaʻi, tau fakamālō, tau mo e tau ʻi he ʻOtua. Ne fai ke tau moʻui vaivai. Fai mai ʻetau fononga, pea tau aʻusia e lakanga hono nima ʻo e uike maʻamu ko eni. Ko hai ha loto ʻe taimi fiefia. ʻIlo kuo pau ʻoku kau e ʻEiki. Mo kitautolu. ʻI he uike mahuʻinga ko eni. Uike ʻoku tau hapai hake ai hotau ngaahi fāmili. Hapai hake ai e fononga ʻa e siasi. Kae pehē ki he hala fononga ʻo e taʻu ko eni. ʻO hangē ko e ngaahi poupou naʻa tau fanongoa mei Saione. Talamai ʻoku tau ʻilo ʻi ha meʻa he hala fononga ʻoku tau ʻamanaki ke tau fononga ai. Kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa faitaaʻi, meʻa faitaaʻi mai ʻa e ngaahi faingataʻa. Koeʻuhi ke lava ke tau kalo mei ai. Ka fakafetaʻi pē ʻoku ʻi ai e ʻOtua ʻoku moʻui. Ko e ʻOtua ʻoku ʻOtua lahi. Ko ia naʻa ne ngaohi kitautolu. ʻE ʻikai ke ne ngaohi kitautolu ke liʻaki. Naʻa ne ngaohi kitautolu ke ne hanga ʻo tauhi. Fakafetaʻi ʻa hotau laumālie ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Tau ʻilo ʻoku kei ope ʻene ʻofa. Mo ʻene tauhi ʻoku fai mai maʻa kitautolu. Tau lave moʻui ai ʻi he pongipongi fakakoloa ko eni. ʻIkai foki ko ha meʻa faingofua ʻa e uike ko eni. Tau ʻā pongipongi ia, tuku atu siʻotau ngaahi kapu māfana mo e meʻa, kae pelupe mai ʻetau fānau, tau tulituli mai ki Saione. Ko ia ko e mahuʻinga ʻo e uike ko eni. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu. Ko ia, ko ʻetau ʻilo, ko ʻetau tui, ʻikai ke toe ʻi ai ha moʻuiʻanga, pea ʻikai ke toe ʻi ai ha maluʻanga. Ka ko ʻetau hola pē ki he fale ʻo Sihova. Tala ki ai hotau ngaahi mafasia, tala ki ai hotau ngaahi faingataʻaʻiaʻanga. Pea ko ia te ne hanga ʻo fakakakato ʻa e ngaahi meʻa, mo e ngaahi fakaʻamu, mo e ngaahi fiemaʻu kotoa pē ʻo e hala fononga ʻoku ʻamanaki ke tau fononga ai ʻi he taʻu ko eni. Neongo ʻoku kamata pē ʻa e taʻu mo ʻetau fanongo ki he ngaahi fakahekeheka ʻo e ngaahi fetukutuku mei he kauvai ko ē ki he kauvai ko ē. Kae fakafetaʻi hotau laumālie ʻoku kei hao pea malu pē ʻa e fungavaka ʻo e lotu. Kei hao pea malu pē siʻi ngaahi fāmili siasi. Neongo ʻoku ʻi ai pē ngaahi kupu fekauʻaki, fakafetaʻi hotau laumālie. Kei ongo mālie pē, pea hao pea malu pē siʻetau fānau. Ka pehē ai ke fakasiʻia ʻa ʻetau fakafetaʻi mo ʻetau fakamālō, hono taʻengata ʻene ʻofa mo ʻene tauhi ʻoku fai mai maʻa kitautolu. Tau fononga ia he uike mahuʻinga ko eni. Tau tui ʻe ʻikai ʻalu noa e uike ko eni. Ko e uike ʻoku tau hapai hake ai, ʻikai ngata pē hotau ngaahi fāmili. ʻOku tau hapai hake ai e fungavaka ʻo e siasi. Tau hapai hake siʻi ngaahi faingataʻaʻia, nautolu ʻoku moʻua honau sino ʻi he ngaahi faingataʻa. Tau hapai kotoa hake pē ʻo tuku hake ki he siana lahi. He ko ia ʻoku ne ʻafio ai e meʻa hono kotoa pē. Fakafetaʻi pē hotau laumālie ʻi he ʻaho ko eni. Tauange pē ke kei tākanga pē ʻetau fohe. Fonongaʻanga te tau fai he uike, he taʻu ko eni. ʻOsi ʻa e uike mahuʻinga ko eni. ʻOku fononga e vaka ʻa e siasi. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha ngaahi faingataʻa. Tau fononga ʻi he funga ʻo e fiefia mo e melino mo e feʻofoʻofani. Ko e meʻa mahuʻinga taha pē ia ʻi he fononga ʻoku tau fai he taʻu ko eni. Neongo ʻoku tau ngali kaungātāmaki, pea pehē kuo tokosiʻi hotau kiʻi kāingalotu. Ka ʻoku ʻikai ke tau falala tautolu ki ha tangata. Tau falala tautolu kia Sihova. Ko Sihova ʻoku ne hanga ʻo taki muʻa ʻi he hala fononga. Pea ko Sihova ʻoku ʻaʻana e taʻu ke ne fai hotau tauhi mo fai hotau maluʻi. ʻOfa lahi atu foki heni ki he takimuʻa lotu ʻo e pongipongi ko eni. ʻOfa atu kiate koe, Teʻeki Kalisi. ʻI he teu ʻo e folofola, koloa folofola ʻo e pongipongi ko eni. ʻIkai puli e lahi ʻa e ngaahi fatongia, ʻikai puli ʻa e lahi mo hono ngaahi ngafa kehekehe. Ka ʻoku mou kei tui ʻaki pē hono teu e folofola ʻo e pongipongi ko eni. Koeʻuhi ke fafanga ʻaki ʻa e ngaahi fāmili ʻo e siasi. Fai ʻaki hono fakamaʻanu e vaka ʻo e siasi. Fai ʻaki hono tūhulu ʻa e ngaahi foʻi ama, koeʻuhi ko e fononga ʻoku ʻamanaki ke tau fai. Talamonū atu kiate koe. Tauange mo Sihova ke ne kei ʻoatu ha ivi mo e mālohi. Ke ʻoatu pē ha sino ʻoku moʻui lelei. Koeʻuhi ko e ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku tau hanga ki ai ʻi he taʻu ko eni. Kae pehē kia Kalisi. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe maʻu ʻe Falekihake. Talitali ʻaki kimoua ʻi he pongipongi ko eni. Ko e kiʻi teu ko ena. ʻIkai ke puli e kiʻi fāmili ko eni ʻiate kimoutolu. Holi e loto. ʻO ʻamu ke maʻu mai e fetuʻu mo e ngaahi maka koloa mahuʻinga ke fai ʻaki e fatongia. Ka ko e pango kuo siʻi e ivi. Ko e fakamolemole atu kapau mou hālofia. Ko e ngataʻanga pē ena e kiʻi meʻa ʻoku maʻu ʻe Falekihake ke fakakakato ʻaki ʻene kiʻi feilaulau. Pongipongi ko eni. ʻOfa lahi atu Faifekau. Mālō siʻono lotua mo hono hūfia ʻetau ngāue. Tau tūʻuta he uike mamafa ko eni, ʻoku kei folau, pea ʻoku kei fononga melie pē vaka siasi. Tau fakafetaʻi ai, ʻetau ʻilo ʻoku fai hono lotua, pea fai mo hono hūfia ʻa e uike mamafa ko eni. Mālō, pea mālō e kātaki. Moʻoni ko e tangata ia ko e meʻa vaivai. Fakafetaʻi. ʻI he pīkitai ʻo e ui kia Sātai. Fai ʻaki hono folau. Ko e uli ʻo e vaka ʻa e siasi. ʻOatu ki he setuata. Kae pehē ki he fua e ngaahi fatongia kotoa pē ʻi he fāmili kae pehē ki he fatongia ʻa e siasi. Tau sītuʻa mei he taʻu kuo tau sītuʻa mei ai, ʻoku ʻikai ke tau toe lava. Tau hanga ki he taʻu ko eni, lahi hono ngaahi fatongia ʻoku fakamoe mei ʻulu. Meʻa pē ʻoku tau fai, ko e kole pē mo lotu, mo tui pē, tuku pē kia Sātai, ko ia ʻoku feʻunga mo hotau vaivai. ʻOfa lahi atu ki he kau tangataʻeiki kotoa pē ʻo e lotu. Mātuʻa, kae pehē kia Mā, ʻoku ke talai, lau mai ʻetau fakakau. Kaungā kau fakataha ʻi he uike mamafa ko eni. Kae pehē ki he toenga ngaahi faʻē. ʻOfa atu ki he kau talavou. Mālō siʻomou kātaki, mou lava mai ki he pongipongi ko eni. Fakamolemole atu pē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa lelei ke talitali atu kimoutolu he pongipongi ko eni. Ko e kiʻi kuki ko ena, ko e kuki pē ʻa e fānau. Ko hoʻomou fānau, ka ko e hā, ko e ngaahi kuki ko ena ʻoku nau fai. Ko e meʻa pē ko ē ʻoku nau fai, ko e hā ka ko e tele, ko e talo, ki he stove. Ka ko e toenga e ʻū meʻa ko ena, ko e kiʻi laku, ko e hā, ko e ngaahi kuki ʻa e fānau ʻe fai. Pea mo e, ko e mahanga. Fakamālō pē, ʻo fakafetaʻi. Ko ia ko e ʻaonga e fānau. Kuo nau nima poto, ka kuo nau lalahi. Nau ʻilo pē pea tonu ke nau fai. Fakamālō lahi ki he kau kuki. Ki he Sevani, Kiane. Toenga siʻi fānau, naʻa mou siʻi hā ʻanepō, fai hono teuteu e meʻatokoni ko eni. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu. Uike ko eni kuo ʻosi maau hono fokotuʻutuʻu hotau vaka ʻo tautolu. Kuo ʻosi fai hono fakanonofo ʻa e ʻeiki vaka, mo hono kau meti, mo hono kau kauvaka. ʻOku toe pē eni ke tau folau. Ko e meʻa pē ʻoku tau toe hangē ko e kaveinga ko eni efiafi. Meʻa pē te tau toe longoaʻa holo ai kitautolu, ko ʻetau toe fehōkokaki holo he ngaahi tuʻunga kehe. Tau takitaha nofo ko e ngāue. ʻa hoto kiʻi fatongia kuo aʻu ke tāliu, tāliu. Kapau te ʻaʻalo, ʻaʻalo. Kae melino ʻa e fononga ʻoku tau fai ʻi he taʻu ko eni. Pea ʻaonga ʻa e uike lotu ʻoku tau fai. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu. ʻOfa atu heni kia Kolopuku. Siʻi lava mai mei ʻAositelēlia. Neongo ko e lava mai ko e ʻuhinga ko e meʻa fai. ʻOku fiefia ʻi he felōngoaki mo koe ʻa koe. Fakatauange pē ki he ʻOtua Māfimafi. ʻI ai ha lava atu fakakakato ʻa e fatongia. Liliu atu ki ʻAositelēlia. Ko e toki tala atu ai ʻemau ʻofa, tala atu ʻofa ki he kāinga. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa pē. ʻIkai ke maʻu ʻe au ha lea lelei ke fakakakato atu ʻa e fakafetaʻi ʻoku loto mo e laumālie ʻi he efiafi ko eni, ʻi he pongipongi ko eni. Koeʻuhi ko e ofi mo e hulu ʻene ʻofa, ʻoku lave ai e kiʻi fāmili ko eni. Fakamolemole atu, Setuata, kapau ʻoku ʻikai feʻunga e kiʻi teuteu ʻoku fai ʻe he fānau, ko e fakamolemole atu kiate kimoutolu. Ko e kiʻi pulupulu eni kuo teuteu ʻe Falekiahake, fakakakato ʻaki ʻa e fatongia ʻo e efiafi ko eni ʻi he failotu. Pea ʻoku ʻi ai pē mo hono kiʻi sila. Molemole atu kapau ʻoku ʻi ai ha kiʻi toenga ʻi toe he meʻa ko ena. ʻOku kātaki toʻotoʻo atu pē ke mou ō fakahoatā ʻanai. Tau toki talitali ai pē ki he setuata efiafi. Toki fakamākona ki ai. Fakakātoa ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa pē. Talamonū atu pē ʻi he fononga ʻoku tau fai ʻi he taʻu ko eni. Ke kau mai ʻa e ʻOtua ke tāpuekina kitautolu ʻi he ngaahi fatongia hono kotoa pē. Fakamohe mei ʻulu, ʻamanaki ke tau fononga ia. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu. Leveleva e malanga. Tatau. Kole ke u pā pē tala, Ke tau fakamoʻoni ko e tau lele, lele ko e pule ko e mālōlō ʻa taimi. Ne aʻusia atu e fakatokanga kina. ʻA ʻene ʻofaʻanga Kelia naʻe aʻusia ʻa e sipili. Fononga naʻa tau fononga mai ai, ko e fononga fakakuakua. Naʻa tau vaʻa mai he vai, naʻa tau hake he moʻunga. Tau haʻu he teleʻa ʻo Mōmoa. He papa ʻo Mōmoa. ʻA e fakafetaʻi ʻo tātai, ko e tau ia tautolu ko e fakasino, ʻāmeni. Ne hanga ʻo takitaki kitautolu he papa ʻi he moʻunga ʻo Malau Maʻuiʻui. Fai ʻa e tau fakamākona. Ka neongo ʻetau ʻave mai ke ʻa Malau pea mate ko e tau faʻē ka tō. Tau ʻilo ko e tau toko ko e tau faʻē. Faʻē ko e tau taʻimālie ai ko e tau kole. Neongo ko e tau sio ki he hala fononga. Kafe ʻa mai kafe ʻa mai taimi ʻi tānaki. Ika ni kuku ʻa taimi. Tau fakamoʻoni ai ʻOtua ke naʻe anga pē tau vao. Tau pehē ai ke fakakisi ʻetau lotu ʻetau fakafetaʻi. Tuku ʻa langi mo hono masani ka hoko mai. Ko e ʻofa mai kiate koe ko e vao ʻe ʻaho ni. Mai ʻetau vā hōifua, ʻetau vā ua. ʻE ʻilo naʻa fai ʻa hōifua mai ʻa langi. ʻEtau ngāue fai ʻi māmani ko eni. ʻOfa atu Makatalau, ko e mo e fakafetaʻi ʻa e pongipongi ko eni. Teuteu e tēpile ʻo e lotu. Fai pē fakaʻaʻi ki mui. Ko e tau nofo ko e tautolu ʻetau kiʻi siasi ni. ʻOku hangē ha kiʻi fineʻeiki ʻoku ʻikai ke puli ha meʻa ia he fāmili kotoa pē. Pea ko e fāmili hono makatalau ʻoku kau he fāmili ʻoku fakaʻofa ai ʻetau nofo ko eni. Hangē ko ia ke maʻu hanau makatuʻunga he fonua ko eni ke tauʻatāina. ʻE 63 ko e fatongia Pelesiteni. Hangē ko e fakafisinga ʻofa ʻoku fai makatalau. Pea ange mai ʻoku lahi hono ivi ke ne hanga ʻo teuteu e tēpile ko eni. Ka ko e vīsone, pea mo e meʻa ʻoku tuku taula ki ai ko hoʻomou tui, ʻe ʻikai pē ke ʻi ai ha taimi ʻe ʻauhia ai. ʻE ʻikai pē ha taimi ʻe pono hifo ai e kelesi ʻa e ʻEiki. Ke u fai e pola he pongipongi fakakoloa ko eni ʻoku hangē ha foʻi pā ʻoku keina. Meʻa pē ua. ʻUluaki ko e ipu e teuteu e meʻa ko eni ʻoku māfana. Pea ipu ko hono maʻu. Pea ko hono ua, ko e loto naʻe fai ʻaki e teuteu ko eni. Naʻe ʻikai ke mou sio ki he tūkunga e taimi. Ki he anga e nofo. ʻE hangē ko e nofo ʻa Makutalau, hangē ko ha kiʻi pelepela so ʻo ua, ʻa siosio, ʻa kiʻi tuku, ʻe maʻu ha kiʻi ai, ke heka ai, ke maʻu ha kiʻi sele. Naʻe pehē, ke lau ko eni ke makatuʻunga, ke maʻu ha ngāue pe ʻikai. Ko e loto ē, maʻu pē ʻa e loto fakamālie, pea tuʻu falala ki ai pea mo e tui, pea ne fenāpasi ai pea mo e kelesi, pea uihi ai pea tokoni ko eni. Makutalau ko e fatu kiate koe. Pea mālō. Vīsone ʻoku fai ki he fua tapu e fāmili ko eni ko hono fā. Tau fiefia kotoa. Kapau ʻoku mau fiefia mautolu he ngaahi ola mo e ngaahi vīsone ʻoku mou hanga ki ai, ka fēfē kimoua ʻoku mou tauhi, ko e koloa ʻoku mou loto fai. Mau fili mautolu ʻemau fānau ke nau tulituli e koloa mo e tāpuaki ʻe mahu e fonua ni. Mou fili moutolu koloa ʻoku nau laka. Naʻe fāite ki ai ʻa Mele ke ne fanongo ki he akonaki ʻa Sihova ʻi loto fale ko eni. ʻIkai ke tuʻutāmaki ʻa e ngāue ʻoku fai ko eni. Neongo ʻoku siva e ʻamanaki. Ka ko e hangē ko e talanoa ko ē, te tau feʻao pē nautolu mo e masiva. ʻIkai ke ʻi ai ha taimi te tau ngāue e tangata lotu mo e masiva. Ko e koko e Kalaisi ʻoku fola pē ʻo siva. ʻAi mo tau mātā ko koe. Kae mālie ai ka me fai lotu. Hangē ko e meʻa naʻa tau mātā. ʻAneafi mo e ʻaho ki muʻa ki naʻe fai lotu e pongipongi ko eni. ʻAi ai ʻenau hama taha. Ka ko e nofo ʻa e mōmito. ʻI he nima ngaahi fatongia kotoa pē. Ka ko e pongipongi ni ko e faki atu mo e fatongia. Hangē ʻoku mafasia ke mou ka ko e tāpuaki. Fatongia kotoa. Tau fakamoʻoni atu kotoa pē, ko ʻetau loto atu pē ngāue lotu. Tau maʻu ivi, tau maʻu mālohi. Ko e taimi ʻoku tau lea ai ʻoku ivi, taimi ʻoku tau laka ai ʻoku matamatalelei. Ko e hanga he ʻEiki ʻo ʻomi e ivi ʻoku laka. Ka te ne hanga ʻo fakakoloa kitautolu. Neongo e maka pukipuki ʻa e fatongia ʻo e lotu. Ka ko e kaveinga ʻoua ʻe fiu ʻa fai. Ko e kalauni ʻoku pā ki he. Tau lova ki he. Tau lova fai. ʻO fōtunga kehekehe, lova ʻi he tali lotu, lova ʻi he teuteu e tēpile, mo e fakaheka e fai lotu mo e siasi, lova he tutu e folofola, lova he meʻa kotoa pē. Ko e tāpuaki e kelekele lotu ko ʻetau ō mei ai, ko ʻetau tuʻu pē ki ai, ko ʻetau ongoʻi pē ʻoku momoho. Ka tau ʻilo ko e potu pehē, ka ko e matapā ʻa e ʻOtua ki he faifekau, mālō e tali lotu. Pehē ki he Senata Peleniseia ʻAositelēlia, mālō e lava mai. Talanoa fakalotolahi, ngāue kotoa pē ʻoku fai. Ke poupou ʻaki ʻetau ngāue, ʻoku mou afe mai ʻa koe, ko e kau folau ʻoku afe mai ki heni. Ko e fuʻu moʻui, ko e fakalotolahi, mau ngāue ʻoku fai. ʻOku ʻi ai pē foki mo e fāmili lōlenga ʻamautolu, te mou lava mai, te mou sio ki ai, ʻo pehē, mo pehē, te mau lava atu ki he feituʻu ko ē, te mau sio mai ko e lau fainga tōʻonga, ʻo mau sio atu, tonu ke pehē, ka koeʻuhi ko ʻetau fevahevahe atu he ngaahi ngāue ʻoku fai, ko e tuʻunga moʻui ia e fononga ʻoku tau fai. ʻOfa atu e kau tangata e lotu, mālō mo e moʻui, fai mai e ngāue kotoa pē ʻoku fai, kātaki e mau tōnounou, ko ʻetau nofo ni, ko e nofo pē ʻa e fānau. Ka mau kiʻi laka ke hala atu, ko e fānau pē kimautolu. Ko e ʻuhinga naʻa mou muʻomuʻa mai ai, ke fai ʻemau tokanga ʻi he tina, ka ko e ʻofa atu, ko e ʻofa atu ki he Manu. Mālō ki he Maui, mālō ki he fakakakato ʻo ia. Mālō e ʻafio ʻa e ngaahi fatongia ʻoku tuku kiate koe Piula, pea mo e fānau. ʻIkai ke tau toe fakalao hingoa, tau posisio ʻi he te lue mai pē mei he pākingi hoko te meʻalele, ʻoku te hilahila mai ki he kau leka, ko nautolu fai e kiʻi meʻa tokoni. Ko te vafe ni nautolu, ʻe ngāue fai, ʻa e meʻa lau ʻa Mapo Talau. Ko nau ala poto, kau ʻafio. Tonu ke tau fakamamaʻo mai tautolu Mapo Talau, ko mavahe mai koe. Te toe kau mo e Kuki, ʻe toe kehe Kuki ia. Tau kolo ko e Kuki ena, ko e tau fakamamaʻo leva maʻatautolu. Taimi ni ko e kau leka mo e fānau. ʻE nautolu ko ʻetau taimi ʻo tautolu, taimi ni ko nautolu. Ko e ke, toe siʻi pē taimi ka tau fai tuna ki lotu, ko ka mo sa tau tau ake ke tau fononga, tau ʻosi, ke lotu pono, ia, ka toko atu tau vaka, ka tau mālie, pea taʻe ʻo fai e tau folau, ko tau fonua, ka tua ʻo, ka hau ʻo fai ka te motolu kotoa pē, ka taʻe lea ko. Ko e tēpile ena Mapo Talau ko hono fā, ʻoku kei faingamālie, ko koe ʻoku kei fie maʻu ha meʻa tokoni, pea fakalongolongo mai pē ʻatā tēpile, ʻatā mai lea, fakakakato tautolu e kau meʻa ʻoku ʻomai ki ai. Thank you. I enjoy it. He ko e meʻa ko ē naʻa ne lea ʻaki ko ē kimuʻa ko ē, ʻoku teʻeki ai ke pekia, kuo ʻosi, ʻosi. Naʻe ʻosi talamai ʻe Sīsū ia, ʻi he kolosi, kuo ʻosi, it's finished. Ko e meʻa ko ia, ko e ngaahi lea ko ia ʻa Sīsū ko ia, ʻoua te tau fuʻu tokanga ki ai. Ko e te tau, no, no, no. ʻOua ʻe fuʻu mamafa ki ai. Ka tau tokanga ki he ngaahi folofola ko ē naʻa ne fai he ʻosi e pekia. Ko e meʻa ia ʻoku lau. Ko e meʻa ia ʻoku lau ko ē ke tau moʻui. Ka ʻoku ou fanongo ki he taki maʻu lotu ʻanenai, ko e fakalea ʻa e fai meʻa, ko e folofola ʻeni ʻa Sīsū, ko e lea ʻeni ʻa Sīsū. ʻI he ʻosi hili ʻa e pekia. Ka ko e meʻa ka tokanga ki ai, ka ko e tuʻutuʻuni naʻe fai, ke mou ō ʻo fakamoʻoni. Ko e tuʻutuʻuni ʻeni ʻi he ʻosi ʻa e pekia. Ka ko ia, kiʻi fakaʻofa. ʻOku ʻi ai e lau ki ai e tohi pehē, ʻe Sīsū, ko e ngāue ʻoku ou fai, te mou fai. The work that I do, you do it also. Ka te mou fai mo tau ona ia. Ko e sai ia. Ko ia ai, ko ʻetau ngāue, ko ʻetau witness. Fakamoʻoni. Ko ʻetau fakamoʻoni fai, ko ʻetau fai ʻa e meʻa ko eni, ko ʻetau fai Sīsū, ko ʻetau fai. Ka ko e, hangē ko ʻeku lau, talamai ʻe Sīsū, ʻosi ko ē pē. Talamai ʻe he folofola, hanga ʻe Sīsū ʻo ʻave meʻa kotoa pē, ʻo tuku hotau lalo vaʻe. He put everything under. Naʻe ʻikai ke pehē mai on top of foot. Under. Pea ko ia ko ʻetau fononga ko ē ʻoku fai he uike ni, he taʻu ni. Tau manatuʻi kotoa pē. ʻOsi hanga ʻe Sīsū ʻo tuku e meʻa kotoa pē under our feet. Ka ta hangē ko e meʻa naʻe lau ko ē pehē ʻe Sīsū, ko e ngāue ʻoku ou fai te mou fai. Naʻe ʻaʻeva Sīsū he funga tahi. He walked on the water. How can we walk on the water? Te tau lava ʻo fononga he fukahi vai? Yes, we do. Right now. Yes, we do. Ko ʻene hanga ʻo tuku e meʻa kotoa pē hotau lalo vaʻe. ʻE mafai ke tau fononga ʻi he meʻa kotoa pē. Faingataʻa kotoa pē, ka haʻu e faingataʻa kiate koe, step on it. Don't complain or whatever it is. Ka ʻoku ou sio ki he ngaahi, ʻoku ou feilaulau mo e ngaahi, ʻoku ʻikai ke nau hamu nautolu. They just walk on it. Because Jesus already put everything under our feet. Go ahead, guys. Without my own, I can't fight you. With one, I can fight the thing I go. Walk on the water, man. You don't sleep on the water. You're gonna drown, man. Eh? Walk on it. Mai fononga tau, hake ha ʻo au, tau fononga, tau teu ke tau fononga ai. Pau ke tau moloki, moloki meʻa kotoa pē. Faingataʻa, faingataʻa, moloki. Walk on it. Ke wala ke tau no ke lau ai. Lau Paula ke meʻa ko ē. Lau ta. Paula, lau Paula. Paula, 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 me suete. Ka ko e talanoa ka ko e ke anga e fai folau ko ia. He ko e tau, teuteu ni tau fai folau. Ka mo e ngaahi fatongia ʻo e kau kakai ko eni ʻoku ʻi he ngāue hapa. Ko e ngāue ko e kapiteni, ko e kau meti, ko e meʻa naʻe lau ia Paula, ko e kau ngāue. Ka ko e kau engineer. Ko e taimi ʻoku tuku folau ai ha vaka, ʻoku tuʻutuʻuni leva e ngaahi fatongia ki he ngaahi lakanga. Ko e kapiteni, ʻoku pau tuʻu ʻi ʻolunga saluni. Ka ko e meti ʻuluaki. Ko e meti ua, ko e taumuʻa. Ko e meti tolu, ko e taumuʻa. Ko e engineer, ʻoku nau. Nau la. Ka naʻe lave e faifekau ki he ko e meʻa ko e tui. Ke ta ʻatu kimoutolu. Ka ko e ngāue ko ē, ko e meʻa ko ē ʻoku tuʻutuʻuni mei ʻolunga ki he kau engineer ki lalo. ʻOku ʻikai ke nau sio nautolu ki he tokotaha. Ko e meʻa pē ʻoku nau fai, ko e nau tui, ko e meʻa ko ē ʻoku tala mai mei ʻolunga, ko e meʻa ʻoku nau fai. Ka ko e meʻa ia ko naʻe fai mau fai, faifekau, ko. ko e meʻa ʻoku tau fai tautolu e tui, ko e meʻa pē ko ē te tau sio tautolu. Ka ko e taimi ʻoku tau sio ai ki ai, you know, tau ʻilo ʻe tautolu. Ko ʻetau ngāue, ko ʻetau tui, fai atu pē meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke tau mamata ki ai. Ko e taimi ʻoku tau sio ai ha meʻa, pe tau ʻilo ai ha meʻa, ka ke tau tukuange e tui. Ka ko e talanoa ki he anga ʻo e fola, mo e ngaahi tuʻutuʻuni ko ē. ʻOku ke teuteu koe ke mavahe vaka, ʻoku lele mai kiʻi vaka ia mei ʻuta, ʻo ʻomai e tokotaha ia mei ʻuta. Naʻa ui ko e ʻōfisi taulanga pē ko e hā, ē? Ko ia. Pilot. ʻOmai ia ki ʻolunga. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha foʻi lea ʻe taha ʻa e kapiteni, ʻo e meʻa ʻuluaki ʻi ʻolunga. They keep their mouth shut. Please. Ko e taimi ni taimi ʻoku ou ngāue ʻo tuku ʻa e vaka, ʻoku ou ʻi ʻolunga Samu. ʻO pule taimi ko ia. Pea mo e ʻōfisi taulanga ʻene ʻalu. Ka ko e vaka foki ʻoku manatu ʻoku ou ʻi ʻolunga. Taimi ko ē fai hola, ma kapiteni seki ka mo e ngaahi meʻa kotoa pē, pea lomi, ko e meʻa ta, ko e meʻa ta ki fonu. Lele pē vaka ia. Ka ko e taimi ko ē ʻoku fakatautau ai, tuku folau ʻa vaka. ʻOku pau ke toʻo e meʻa ko ia, ʻa e automatic. ʻA e, ka mo ʻilo, ʻo. Ka ko e fakaongo pē ki he ʻōfisi taulanga. ʻE ʻikai ke ʻi ai ha lea ʻa e kapiteni ʻe fai, mo e meʻa tuʻu ʻa. Ko e fakaongo pē ki he ʻōfisi taulanga, pehē mai he ʻōfisi taulanga. Tili ʻo vaka ki he, ʻa ka tili ʻe ni. Ko ia ko fai, ko e tili ʻo. Pehē mai he tau, tau. Taimi pē ko ē, mavahe ko ē, ʻosi ko ē, ko e folau ʻa e vaka. Ia, hifo leva ʻōfisi taulanga ʻo. ʻA e ko e meʻa kapiteni. Tau tui ʻo tō kotoa. Ni ka. Ka ko e kapiteni. Ka ko ia ai, siasi. ʻOku ʻikai ko Sīsū te ne taki. Maʻu, maʻu. ʻIo. Faifekau, sētuata, sētuata Solomone, mo tautolu. Get done is done. Ngāue ʻa Sīsū ko ʻosi. Kola. Toe mai tautolu. Kapau te tau loto ke liliu ha meʻa, we gotta change ourselves first. You cannot change nobody. When you change yourself, it affects everybody, and everybody change. Okay? Ko ia ʻe tokoni ke kapau ke pehē hoʻomou tui, okay, amen. I just tell you the truth. Talamai ʻe Sīsū, it's done, man. This job is done. It's on us now. Ko ʻetau fononga, fakaongo ki he kau tapu. Mo e ngaahi tuʻutuʻuni ʻoku fai. If they are wrong, tell them that he's wrong. Don't hold it for yourself. ʻIkai ko e ngaahi ko e hanga fakafepaki. Ka ko e ʻofa ʻi he lotu, meʻa kotoa pē. Tell him he's wrong, he's wrong. Ko ia ai. Right? Ko e vaeua ʻana ʻeni ʻetau ui lotu. ʻE ke u haʻu maʻu pē he pongipongi kotoa, ʻa e kotoa. Ko e ngaahi ke u maʻu ʻa e ngaahi. Meʻa kotoa, meʻa kotoa mai. Meʻa kotoa. Ko ia siasi. ʻO ʻofa atu kiate kimoutolu. Lelei ʻetau fononga. You are in control. Amen. Leave them alone. They already done. ʻOfa atu kiate kimoutolu. Mau pē ʻo mau ʻilo, kae ʻatā pē ke fai ha kiʻi māfana. Tau tomuʻa tuku pē fakafetaʻi mo fakamālō ki he ʻOtua ʻi langi. ʻOfa mo e tauhi ʻoku fai ki hotau ngaahi moʻui ʻo tau toe aʻusia mai ai ʻa e uike haʻamo ʻo e 2026. Tau mai ʻa e ʻaho ni, ko e palani ʻa e tangata ka ko e fakahoko ʻe he ʻEiki. Ka lava monū ai. ʻI he pongipongi ni, ko e māfana pē. Neongo naʻe ʻikai ke u lava atu ki falelotu. Ka naʻe māfana pē hoku loto ʻi he sio ʻoku tui atu e lāngilangi ʻoku tuʻu fakataha mai hoku faʻē, kae pehē ki he taʻokete ko eni. Ko e maʻu ʻofa lahi kia moua. Mālō e tā sīpinga lelei. Ke mau muimui atu, mo mau muivaʻe atu kia moua. ʻOfa atu Fono. Mālō e maʻu meʻatokoni. Ifo ʻaupito. Naʻá ku lele mai foki ʻanepō. Ko ʻeku lele mai ke u tokoni ki he kaunanga ko eni. Talu ʻeku lele mai ʻanepō, Sefu, mo ʻeku tangutu pē ʻo mohe ʻi heʻeku tamaiki ʻanenai. ʻO fanongo hake pē ki he faʻē ko eni ko Pila. Kuo lue holo pē, mo taimi ke ʻoua ʻe fafangu au. Pea u ʻā hake ʻo hū atu ki loto konifelenisi mo taimi nato. Ko e kiʻi nepi pē, miniti pē ʻe 30 kuo u hū mai ʻo tokoni. Tā ko ē ʻalu nautolu ia fakataʻotaʻo au ʻi loki konifelenisi. Kuo u toki ʻā hake, kuo u manatuʻi ke u ʻalu ʻo piki mai ha vula ke haʻu ki he lotu. ʻUhinga, naʻa toe tuʻu ha vula ʻo tala ʻene loto mamahi ʻiate au. Kae vula ʻofa atu kiate koe. Ka ʻi he futu ko eni ʻeku māfana, ka te u pule pē foki au ē ko au ʻoku ou tuʻu ki ʻolunga. Ko e kole atu leva. Pakola, Safimati, Meletoa mo Sione, mou haʻu. Ko e vaevaʻanga eni ʻo e lotu ʻa hotau kiʻi himo. Ke fakahū ke tau maʻu ʻa e tefile. Mo taki ʻa e tefile ʻa Fono. ko e tuʻunga māfana mo fiefia. Ka naʻe taʻeʻoua ʻe ʻOtua, ke tau kau ʻaki ʻa e taʻu fakakoloa ko eni. Tangutu mau fanongo pē ʻo fiefia he fanongo he ngaahi akonaki ʻa Kalaisi. Ka toe fafana mai ʻa Selemaia ʻo pehē mai, ʻe nau haʻu mo e papau. ʻOku ou fakamolemole atu ki he kau malanga ʻa e pōleʻo, pe naʻe kiʻi hohaʻa e toutou tala he papango. Ka taha ʻe tali mai taʻu foʻou. ʻE haʻu e taʻu foʻou ʻe fai pea tau tolu, pea tau tuai ki ai. Mālō e teuteu. Ka ʻoku ou kole fakamolemole atu pē, ʻe tuʻu siʻi hoʻomou taimi. ʻOku ou kole fakamolemole atu pē ke kiʻi haʻu mo e fafangu ke tuʻu siʻi taimi ʻa Kalaisi. Fakamālō atu kiate koe. Fakamālō atu kia Fono, kia Maʻa Paula, kia Fono Kapiula. Te pine mahu ʻoku mau lave ai, ko e ʻofa pē ki he ʻOtua, mālō mo fai ki he ʻOtua he pongipongi fakakoloa ko eni. Naʻe foki ki he taki maʻulotu, kia Maʻa Kalisi, mālō e maʻu koloa folofola mo e kau mahuʻinga ki he pongipongi ko eni. Ko e nofo ko eni faʻa vahe ia e fānau, ka naʻe tukuange nautolu ke nau tauʻatāina he uike lotu ko eni, ka ko e sio ko e tuʻu ha taha ia lea. Ko ia ʻe vahe ʻi lea. Ko Henga, Lia, ke ope foni. Ko Lia mo Tonga te nau lea he foni, tau vahe ia. Pea ko e vahe pē ha lea ke u toe nofo pē. Ko e kaunanga fānau ʻe fafitaʻi ʻa e foua ko eni. Ko mau mo e talēkita mau ma ʻilo ki he fānau ko eni, ʻoku kehe ʻenau mātuʻa. Ko e lolotonga ko e penitēmiki, naʻe ʻikai ke ui e fānau ē ke nau fānau ke lau tohi. Ka ʻoku takitaha pē hono natula. Ko Fono, naʻe ʻikai ke ui ha meʻa ia ki ai. Ko e vahe atu pē ha kavenga pe ko ha meʻa, naʻe fakakau pē Fono e muʻomuʻa ko ē ʻo ʻomai ʻene lēsoni pe ko ha meʻa naʻe fiemaʻu ke fakalavalava ke lau tohi he online. ʻOku natula e taʻahine ko eni, ko e ʻoatu pē ha meʻa fekauʻaki mo e siasi mo e lotu, ko e taʻahine ʻoku fakamātoato. Te tui pē naʻe tau pē ʻa e fineʻeiki ʻa Laka he teu fefine, mo e tokoni ʻo poupou ki he ongo mātuʻa he teu fefine ke ʻalu ki he ʻĒsia. Pea ʻoku maʻu ʻa e fiefia, ʻa e talēkita kia Maʻa mo e kau failautohi, ʻe mau lava lau kau ʻaki ʻa e kaunanga ko eni. Fakamālō atu Fono ki he tāfito naʻe lelei ke fai. Koeʻuhi ko e fānau ko eni, ʻe ʻalu pē ʻo ʻalu ki Tonga ʻo fai pē ngaahi siasotai, ʻo ʻikai ke ngalo e fānau ko eni, pea ke foki mai pē, ʻo ke ongona pē lea ʻo ʻa e talēkita kia Maʻa, pea mahuʻinga ia. ʻE foki ki he taki mo e lotu mo Kalisi, ʻoku ʻikai ke ngalo naʻe pule lautohi pē ʻa Kalisi, pea fai ko e penitēmiki naʻa ne fakamāpopo mo tauhi ʻetau fānau. Pea ko e fai ko ē online naʻe faingofua pē ke tukuange e fānau ka ko e houa lautohi kotoa pē, naʻe fai, kau mai e fineʻeiki. Naʻe ʻikai ke faʻa lea mai ke kau he lēsoni, ka naʻe kau he poupou ʻo teke pē fānau ke nau kau mai he ngaahi polokalama. ʻA ia ʻikai ke ngalo e meʻa ko ia. ʻOku maʻu ha fiefia ʻetau kaungā kau mo e fineʻeiki ʻofa lahi atu ka ko e manu. ʻOku ʻilonga mai ʻa e tēpile ʻa e kau fineʻeiki. ʻOku nau huli atu. Ka ʻoku mau lau ko e koloa, tau kei ʻinasi ha taimi ʻoku fakakoloa mai ʻa e ʻOtua kiate koe. ʻOku fakataukei mo fakalelei ʻetau nofo ʻi he siasi. ʻOfa lahi atu kiate koe Talai, mālō hoʻo kātaki lahi. Mau talahuʻi atu pē, ka mau ʻofa lahi atu kiate koe. Naʻa te fakafifili pē ʻoku ʻuhinga fēfē hoʻo haʻu pē he uike lotu. Ka kuo sio ke fakaʻatuʻi pē, ke faʻo atu kotoa pē hoʻo malanga ʻi he taʻu kakato ki he fuʻu uike lotu. Pea neongo e fai, e faʻo atu mo e talahuʻi. Ka ʻoku mau maʻu lēsoni, ka ʻoku mau ako meʻa lahi ʻo ngaahi lea. Ka ʻoku fakamālie pē ʻo lea, ʻo te tokanga ko e fakaanga ʻo fai he tamai, he ne tuʻu ko ē ʻo lea. Ko e pau pē ia e muiaki he Kolisitonga. ʻOfa lahi atu koe, ʻofa lahi atu ki he ngaahi fāmili siasi. Fakatauange ke tau maʻu ha taʻu ʻoku fonu kelesi ʻa e feʻofoʻofani, ke tau hoko atu e ngāue ʻa e siasi ko e langa ʻa ʻetau nofo ki taimi ko e feinga ki taimi. Ia vela me malanga ke tau. Ko e pē ke u fakamālō. Mālō e māmā, ke tau aʻusia e vaivai e māmā ko eni. ʻI he mālō pē, e fāmili siasi. Mālō he ki he kani mālō ke pulu ko eni, kaveinga kongi ki tau ʻi he ʻaho ko eni. Mo e ʻaho. Ko ena ke pulu ko eni. Ke maʻu ke Laumālie Māʻoniʻoni, ke tau nofo mai pē mo Tonga na ke ui ko eni. Ko ia tau tokoni ʻo kita, ko e tau. Mālō. Mālō Teu, mālō kia Simo, mālō kia Manufā, pea ko e kia Paula mo Piula mo e fāmili, mo e ʻaho ke kau langa ko eni. Mālō. Tau mo e tau mākona sumpongi, tau mai ki Saione, tau mai ʻo me tokoni ko eni, tau maʻu ʻi ai, ia. Mau tuli tuʻa he, tuka lotu ka fanongo ʻa Paula mo ia fono ke haʻu ke, nā mo tutuku mai na ki meʻa na ki tuʻa ake. Fakamāfani. Ko e hā e meʻa ʻoku mai kau. Ko e nao, tutuku mai na ki te laulau. ʻO, ke laulau. Ka hape ʻo fefine, ka ke hape. Ka meʻa naʻe fai ko e fakakaukau, ko e tui naʻe hoko mai ʻo ape. Naʻe ʻikai ke na sio ki he fononga ki Tonga, ke ʻilo ki he ʻalu ʻa e tahi. ʻOku ke hape, ka ha meʻa ke na ʻalu ki Tonga, sio ki ai. Ka nau, meʻa naʻe fai, ko e maʻopoʻopo pē, ko e tui pē te ne lau. Ko e tui ko ia, ko e tui ia naʻe foki e English, ʻi hono foki. Meʻa ki he, ko e tui e timo, meʻa mo mai. Ko e tui ko ia, ʻo mo e fānau ʻo tui mai. Ka tau e kei ki kai tau pekina, ne ko ʻamu mo e feinga ko tau te, ka kai. Ko ka ti fononga, ke ka hawe mo. Meʻa lahi pē meʻa pē ko eni, meʻa ke hū ki ai, ʻa ko eni mo pē. ʻO na ko e tui, ne ʻo mātuʻa. Ko e tui, ne mahuʻinga. Mālō e peka, mālō e kei puke mai tau vaka. Mālō. E mo te tuata. ʻOfa lahi atu kia Manu, mālō e lau mo ni, vaka. ʻOfa lahi atu kia Laki te fuka. Latu mo mama, Tonga e, ka mai talai. Laki te vaka mei ʻAositelēlia, mālō, lava. Ko e tau kau fakataha ko e pō ni. Mālō. Ko e tuku eni e siasi, se tuata ko e, tuku taimi ni ko lahi ni kau uitou he mātuʻa. Kau mali he siasi. Ko e, kau uitou ko eni ko e mātuʻa naʻa nau siasi kātoa pē ka ko nau. Mo atu nau so. Fai mo tena fakakaukau ko e mana mo te lau ko e, ʻi ʻave pele e. He ko e tui ka fai naʻe sale loto ʻa tena e ʻave. Ko e meʻa ke tui ka ʻa te, ke feingaʻi ke lelei e hala. Ka toki feingaʻi ia ke ʻave. Ko e fakatauhia pē au. Ka te ku fakamālō ki he laivi. ʻOku tau ō atu ki falelotu, pea kamata mutu eni. Kae lele pē laivi ko ka na faingofua eni. ʻA e siʻi lele e laivi, taimi loto pē ko e kita fatongia. ʻA e fai kiʻi ngāue mahuʻinga ʻEiki. Ka ko e ngāue mahuʻinga. ʻOku fakamālō atu, Fini Faitā, mālō e laivi, ʻetau malanga, mo e maʻuʻanga kelesi, maʻuʻanga kai. Ke fiekaia pē ka ke kātaki pē ʻo laivi, ʻo manatu pau, ke fai fakamālō, ʻo fakatauhia ia. Ko hono ua, fakamālō Faifekau ki he tuʻunga ʻetau kei tui. Taimi lahi ʻemau faʻa. Naʻa mau anga pē ko ʻetau kuʻu pē ʻa muʻa. Ka mau faʻa mai mo soko ko meʻa heni pea mau toe kiʻi nofonofo pē ʻi mui he. Ka ko eni kuo tau ō he tuʻunga totonu tau ki ai, ʻo fakamālō lahi atu. Neongo pē ke loto pē ko e ke haʻu pē ki heni, ko e meʻa ko e fakatōkilalo. Ka taimi lahi mau faʻa pē faʻa mai ki heni. Ko e ʻuhinga ko e meʻa he tautala ko ē. Fakamālō lahi atu, ko e fai lotu, fakataʻamia pē au. Ko e kiʻi lotu heni ʻe teuteu ʻa fai lotu. Ko e fakamālō ē. ʻOmai koloa. Tuku ke tuku ai. ʻE fai kau mana. Fakamālō ē, kiʻi lotu heni ʻe teuteu. Ka mau ʻi he tau nofo. ʻI he fakatō mai fiki ngāue lelei kotoa. Tau faʻa ō mai pē, ō mai pē, tau foki. Ko e ke tau sio. ʻI he ngāue lelei fakataha ʻa e siasi ni ke fakamālō ia. Ko e fakamālō, ko hai ne fai teuteu ko ia. Mālō. Naʻe fai mau talanoa mo Setuata, he talanoa Setuata polepole, fuʻu fafangu ko ē ko ē ʻa Taoa. Ka mai Setuata hala ʻa papa, ma fafangu lelei. Ko e taimi ʻoku tā ai fafangu ko Taoa, ʻo mo feituʻu kotoa ko papa. Taimi Setuata, ʻe ai, ʻe fafangu ʻa papa, mai Setuata, si mai mo. Ko hono kehekehe ngaahi fafangu ko e lelo ko ē. Papa. Ko e pato ʻa e ko e, ia, tau ko ia, ko e ongo ia papa kātoa. ʻIkai, ʻoku talanoa pē, ʻoku talanoa Sēmisi ki he fohe ʻuli. Ko e teu ʻene fononga tau vave. Ko maau fakahekeheka, ka maau e meʻa kotoa. Ka kotoa ka mai Sēmisi, tō mai e fohe ʻuli. Ko e te taha pule, e folau sa fua he taha. Ko e neongo, e tau tau mua ka ke tuʻo, kehe ka ke loto, ko e ʻuli ki tau ʻalu ki ai. Ko pau leva, ʻe he ka fononga nau tau fai. Ko e ʻuhinga ʻa Sēmisi, he kau ʻēlelo. ʻOku fakafetaʻi. Ko e ʻuhinga Sēmisi, kapau he ke talo ʻa Tonga. Fakafetaʻi ai. Pea leva ko kita siʻisiʻi, Tonga siʻi pē. Ka te lava hapeke ma. Ka tau siʻi pulanga o tau. Mahuʻinga tau lea. Ka tau ʻita, ka tau faki kuku ifo. ʻO na tuanga hale ʻi homo mai ko tani, ʻi homo mai fili. ʻE nanga hapeke vaka, tau fononga. Puke tau lea, hale au lele, ʻi kwa me mai ha. Ka hale ka ki tokoni ko tau fononga. Ko e huma ʻi. ʻE nanga tuai ko fononga tau fai, he vaka siasi. Neongo mili pa siʻisiʻi. Ka, mili lahi ʻaupito. ʻE nanga fakamoto, ʻa folau. ʻA vaka fāmili mo e siasi. Kalai, fakamālō kiate koe. He akonaki kotoa pē. Ko e kai lele he akonaki kotoa pē, ne tuku fakatoka atu. Tuku nima ki lalo naʻa ku ʻi ha taha. ʻO fakatukutuku. Tuku fakalelei, tuku kalo le Setuata. Bye bye. Mālō e, ʻa mai tau ka fai ha, ko e tangata Sēsē Talai, ha ʻo tau ai, ʻi he fononga, ʻi tau, na hio ianga. Ko e ke fitu ha taha ia, ka tangata fakamālō. ʻO fakamālō Talai, ʻo mālō Talai. Mau pē fakahounga e ʻofa, ko e ngaahi fāmili, ʻi he konukonu mai ia, ʻo fai ka ko e leo malanga ʻi tapu. Fakamālō atu ki he kau failotu, Kalisi mo ʻOfa, mālō naʻe siʻi lava mo fatongia ʻa e pongipongi ni, ʻilo pē mau tamai funga siʻi nofo pē ʻi Peito. Mau ʻilo pē, kapau ko e faʻē mo e ʻofefine, ʻoku nau ʻalu pē ʻo failotu, ʻo sika pē failotu. Pea ko e meʻa, ʻoku fakamālō atu pē kiate koe. Fakamālō atu pē siasi, ʻi he meʻa kotoa pē. Mālō siʻi ʻofa, mālō siʻi lotu. Kia au, ʻilo, mei lahi pē taimi ʻoku puli mei heni. Ka mau fakamālō atu pē mo siʻi tokoni mai. ʻIlo, ko fāmili. ʻIlo pe ʻoku ʻi ai ha taha ke siʻi tokoni kia nautolu he ngāueʻaki e GPS pe ko e ngāueʻaki e telefoni pe ko e Wi-Fi. Sai pē ia. Mau fakamālō atu pē ki he tamaiki mo siʻi tokoni mai. There's not a lot that I can offer to you guys. But ko e siʻi fakamālō atu ki he kau kuki naʻe siʻi lava ʻo haʻu last night. ʻIlo mau kuki ki he mei tokolahi pē kau 21 and under. ʻIkai ke ʻi ai e taha ʻoku over, mahalo ko e toko taha pe toko tolu pē. Pea toenga ko e kau kiti. Ko eni siʻi mau lava pē ʻo ʻai kuki, ʻai ngaahi ʻai musuki pe ko e ʻai kiʻi supo pe kelevi kapakulu. So that's the theme. Ko e manatuʻi e kaveinga ʻanepō, ko e misiona mo e vīsone. Ko e ngāue mau fai pē ʻi Siaʻatoutai taimi ni ko e vīsone siasi. We're going into the 200th anniversary of Christianity ʻi Tonga. And ko e ngāue mau fai ko e ʻaʻahi kakai ʻo, and this now ko e ʻalu door to door. Doesn't matter kapau naʻa nau Māmonga pe ko e Katolika. Mau ʻalu pē ki loto fale kātoa ʻi Tonga ʻo fai ha kiʻi lotu mo e lau folofola. ʻI ai e taimi ʻikai ke nau tali ʻemau kole, ʻikai ke nau tali ʻemau lotu. But that's the thing. ʻIkai ke mau ʻilo, ʻikai ke ʻilo e tamaiki that there is a time when the doors will close, but another will open. Ko e example pē taha, ʻi ai e matapā ʻe taha, ko au mo e partner. Mau hū ki he matapā, ʻi ai e kulī. But like I said, one door closes, another opens. Mau tuʻu pē ʻi tuʻa e ʻapi, tuʻu mai pē keiki, pea talamai partner, okay, Pono, lotu pē koe, ʻo ʻā pē ʻo sio ki he kulī. Kapau ʻe lele mai ʻo haʻu ʻo hū taua, ē? ʻIo, okay. Pea tau lotu, fanongo, longoaʻa e kulī. Okay, shh, shh, tau ʻalu, tau ʻalu. ʻOsi e lotu, ʻio, sai, matuku. Pea lele hala ki he ʻapi ʻe taha. But the next ʻapi we went to, naʻe ʻalu pē ʻenau loto fale, nau tali pē mautolu siʻi haʻu ʻo fai ha kiʻi lotu. For example, pē taha. But overall, mālō siasi, mālō tamaiki. Especially taimi ni ko e taʻu fakaʻosi eni. Pea moʻoni pē, fai mo ʻosi e taʻu, fai mo ʻosi e ako, fai mo ʻosi e ngāue Siaʻatoutai, ʻio lahi ʻemau kaveinga, especially e taʻu tutuku. But yeah, so in order to finish this year, fiemaʻu ke complete ha kiʻi faʻu pepa, kiʻi thesis. Pea ko e thesis mei tatau pē mo e kaveinga e misiona mo e vīsone. Ko e misiona mo e vīsone ʻa e Potungāue. Potungāue Talavou, youth. Pea ko e meʻa pē fiemaʻu, naʻe ʻosi send e survey ki he tamaiki. ʻIkai ko e kolo tonu pē ʻo e tamaiki pē ʻi Frisco pe ko e Salt Lake. ʻAi ke tali ha kiʻi fehuʻi. Fehuʻi pe fēfē ʻenau tui e siasi, fēfē ʻenau ngāue mo e hā mo e hā. So overall, ko e ʻū tipāmeni, ko e tauhi kakai, fiemaʻu ke ʻilo how to respond to the people. ʻI ai e tipāmeni kehe ko e hisitōlia siasi, pe kolo ko e talanoa Tohi Tapu, pe teolosia, ko e hiʻi. Pea ko e tipāmeni tauhi kakai fiemaʻu ke ʻilo the best way to respond to the people. Pea ko e pepa fiemaʻu ke find the best response ki he youth ministry, ki he tamaiki. Especially e tamaiki naʻe tupu ʻi muli, ʻi muli. ʻE nofo pē ʻi Tonga, kehe pē na, it's different. E tamaiki ʻi Tonga mei compared ki he tamaiki ʻe. But what I want to do is try to find the bridge Bridge ʻa e tamaiki, ko e nima tamaiki ʻi Tonga ke nau ʻilo, ko ʻenau tui, ko ʻenau what they believe in is all towards God. That no matter how different we've been raised, we are all connected to God. And whether it's through believing that He is the protector or He's the provider of the family or through the courses of your life, that's what my pepa is about. Ke kumi hake, what is the best response ke connect e tamaiki from here compared to the kids back in Tonga. But ko e, another thing is, in order for this ke ngāue, ʻeku experiment te maʻu ha kiʻi tokotaha pe ko e toko tolu ke nau siʻi hū mai pē ki Siaʻatoutai ke nau siʻi ʻilo e ʻatunga e, you know, e tamaiki ʻi Tonga compared to e tamaiki ʻi, pea ko e siʻi kole pē, siʻi kole pē kia Vula, ke tau siʻi ʻalu pē ki Siaʻatoutai. Ka ʻi ai ha kiʻi age limit. Koloa pē ke tau siʻi ʻalu pē ʻo siʻi ʻeva. ʻAlu ʻo tufa ki he kakai. Kae kehe. Ko e maʻu pē, doesn't matter what age. Koloa pē ke mou siʻi ʻilo. Thank you for your prayers. Thank you for your love. Keep in mind, kei ava pē ʻemau lēsisita ki he taʻu foʻou, ʻoku tuʻu pē ʻemau ako he ʻaho 19, kei taimi pē mo ke mou siʻi fakakaukau ke toe hū atu pē ki Siaʻatoutai. ʻIlo ko au, ko e taha pē mei LA, ko au mo e tamasiʻi ʻe taha mei LA, ko e toenga nau haʻu pē mei Frisco. Taʻeʻilo mo. But it's good to have more representation, and it's also good ke mou siʻi ʻilo e tupu ʻetau mātuʻa compared to e tupu ʻatautolu eni. Ko e lea pē eni, ʻofa lahi atu pē kia moutolu, ʻofa lahi atu faifekau, ʻofa atu Setuata, mo e kau failotu ʻa ʻOfa mo Kalisi. ʻIlo pē ke lahi lea, I don't have much to say, but from the bottom of my heart, mālō hoʻomou siʻi lotu, mālō hoʻomou siʻi tokoni mai. Ke lea, ʻofa atu, mālō. ʻI fononga naʻa tau pā, ʻi he 25 kuo ʻalu ā, ʻatu lahi ʻa e kāinga naʻa tau kau taʻetapu pea kuo mau ʻalu. ʻIo ke tau hiva fiefia, haleluia, tau ʻai ha talaʻofa, haleluia, ʻoku tō ʻa Sihova ʻi he tā. Fakafetaʻi hoku laumālie. Koeʻuhi ko ʻete lave ʻi he houa ʻilo mahuʻinga ʻo e pongipongi ni. Fakamālō atu ki he faifekau. Koeʻuhi ko e taimi lahi ʻoku ou paʻatu ai ki ʻolunga ke fai ha fakamālōʻia ʻa e fefine ʻoku ou ʻilo ai mo Tonga. Ka ʻoku ou ʻilo ʻoku mou pāhia mo Tonga, ʻeku paʻatu ki ʻolunga, ka ʻoku ou fiefia pē ke tuʻu ʻo fakamālōʻia ʻa e fāmili mo ʻene houa ʻilo. Ko ia ʻoku ou ʻofa lahi atu faifekau, ki he setuata, ki he setuata mei ʻAositelēlia, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Pea ko e ʻofa ki he ongo taumuʻa-lotu ʻo e pongipongi ni, ʻofa atu ʻofa. Pehē kia Kalisi. ʻOfa lahi atu kia moua. Pehē ʻa e ʻofa ki he kiʻi kaunanga haʻana e feilaulau ʻo e pongipongi ni. Ko ʻemau tangutu pē mo Tonga, mahalo ko ʻema kiʻi ʻosa eni ʻema takitā ē. Pea mahalo mei ʻosi pē ʻo tā ia he ʻaupito ʻa e taimi ʻa tokoni ai ki he taimi ko eni. Pea ʻoku tuha pē ia mo taau, mo e kiʻi taimi ko eni, he kuo ne lava atu ʻo fakafofongaʻi hotau siasi ʻi he ngāue lelei taha ʻo e moʻui. Pea tau fakafetaʻi ai, ʻoku ʻi ai haʻatau kiʻi fānau tama, ʻoku ne ʻalu atu ʻo fakafofongaʻi ʻa e siasi ʻo Kolotoni ʻi Tonga. Pea tau fiefia kotoa ai. Fakamālō ki he ongo mātuʻa ko eni, ko e tauhi tama lelei, ʻo tau ʻinasi kātoa ai ʻa e siasi ʻo Kolotoni. Pehē ʻa e fakamālō ki he fineʻeiki ko eni ko Manu, koeʻuhi ko ʻene haʻu ʻo fakafofongaʻi ʻa e kau fineʻeiki. He ko au ʻoku ʻikai ke fineʻeiki ko ia, ʻoku ou kei siʻi pē au. Ka ʻoku ou kole fakamolemole ki he Konifā, ʻikai ke u lava mai ʻo tokoni ki he feilaulau ʻo e pongipongi ni. He ʻoku ou ʻilo pē kuo u ʻosi litaea au mei Peito. ʻOku ou vaivai. ʻIkai ke kei tonu ke u ʻalu au ʻo kuki he ʻoku ou ʻilo ai. ʻOku ou lele atu ki ʻapi ʻa e kiʻi mahana ʻoku ʻikai au ha meʻa ʻoku ʻikai ke totonu mo hoku kauvaʻe, pea u aʻu atu pē ki ʻapi ʻo lava hoku kauvaʻe. ʻOku ou feinga kimui ki he kiʻi fale ʻo Tukuafu, ʻo ʻalu ʻo tangutu ai, ʻo talaange atu ʻa Tukuafu, haʻu ʻo fotofota hoku vaʻe, koeʻuhi ke sai ke aʻu ki ʻapongipongi, ʻoku ou lava ke lotu hengihengi, ʻalu ʻo tali lotu. Ko e meʻa ʻoku ou fiefia taha ai, he ʻoku haʻu ʻo hiva tali lotu. Pea, ʻo vale pē ʻoku ou fanongo mai ʻoku ou kei mohe ki he honi ʻa e meʻalele. Tā ko ē ko Monū ʻoku ʻosi lava ange ke piki mai au. Tā ko u tuʻu hake ʻo ngā, fiu pē ʻa hoku kauvaʻe ke tuʻu pea ke lava. ʻO taʻu ki lalo, ʻo toe toʻo mai hoku mīsini. Masaasi vaʻe, taʻu, ʻalu ki hē, ʻalu ki hē, ʻalu ki hē, toe tuʻu ki ʻolunga. Hangē ʻoku ngāueue hoku vaʻe. ʻO, mahalo ʻoku lava pē ʻo ʻalu. ʻOku ou fakahava e matapā ke ui kia Monū, ke haʻu ia he ʻikai ke lava haʻu ko e, toe tāpuni atu e matapā, ʻo toe laka mai. ʻO ke lue kimui, ʻo lue kimui, ʻo tangi. Tuaku, lotu maʻaku ke u ʻalu ki he fale lotu pongipongi. Ke u lava ʻo ʻalu. Taimi siʻi pē ʻoku ou tuʻu ki ʻolunga, lava hoku kauvaʻe ʻo lue. Haʻu leva ki muʻa, fiefia mai, haʻu kia Monū, haʻu mate, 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 mate. Ko u tala, Monū, Monū, mate, ko e vahe. Malanga hake Monū, tama Monū. Pula, ʻilo naʻe ʻikai ke u lava au ia kuki. He naʻa ku mohe au ia. Ko u hangē ko ē kuo kamata ke lele hoku mata. Ko u hangē ko e fakaʻofaʻia he kiʻi tama ko eni. He faingataʻaʻia pē, kae ʻalu ange ke piki mai au. Ke u haʻu ke lotu, pea u manatu maʻu pē ki he tama ʻia Hinemoa. Pula, ʻoku ke toe lue lalo koe he taimi ni. Ko u tala, Moa, ka naʻe ʻikai hoku vaʻe neongo ko u, ke u lue pē au ki ʻapisiasi. Pea ʻoku ou hū atu he matapā ki he fale lotu. ʻO sio, ko e ʻikai ha taha ia, ha pepime ia. Ko e kau siana kātoa pē, ko u pē, ʻe maʻu ia he kau siana, haʻu pē ʻo ua heni. ʻO ʻalu ko tau. Kau hiva fakaongoongo pē ka Samu, mo e kau hiva. Naʻa faifai kau leʻo ua ka nau ō mai ki heni, ʻo lelei ʻeku hiva lolo. Ka nau fiefia he naʻa ku fakaongoongo pē ki he kau hiva ʻa Leohu. Pea u māfana he fanongo atu ko nau lahi ko e leʻo. Pea u fiefia he ongo taumaʻilotu ʻo e pongipongi ni. Neongo ʻeku fēfē ʻeku kiʻi lotu mo ʻilo pē au ko e vaivai ia, ka ko ha vaivai he fai e lotu. Ka neongo ʻeku vaivai, ʻoku ou feinga pē ke lotu. Ka ko e fakafetaʻi ai he pongipongi ni, koeʻuhi ko e ongo tama lotu, ʻoku ne akoʻi au he meʻa lahi he pongipongi ni, ke u ʻofa ki he meʻa kotoa pē. ʻOua te u ʻofa filifilimānako, ka u ʻofa ki he taha kotoa pē. Lau pē ia, ko e tokotaha ia heʻeku fānau. ʻOfa lahi atu kia Sakinake. He ʻoku nofo pehē ni ʻo fai homau ngaahi fatongia ki he siasi. Pea neongo kapau ʻoku mohe pē ʻa Sakinake, ʻoku ʻikai ke tokoni kiate kimoutolu, ka ʻoku mohe pē he laine ʻo e siasi. Pea ko ia, ʻoku mau ʻofa lahi atu ki he kiʻi kau hiva ko eni ʻa Monū he pongipongi ni, ʻoku ne fakamāfanaʻi kimautolu. ʻIkai ke ʻi ai ha feʻunga ke u maʻu ke u ʻoatu maʻamoutolu he pongipongi ni, ko e fakamālō pē, tuʻa ʻofa. Tau ke fakamālōʻia e Tamai, e ʻAlo, tau ʻa e kakai ʻo langi na, tau ʻa e māmani. Tau fakafetaʻi moʻui ʻa e pongipongi ko eni, ko e fulu pea ope tau ʻa e ʻEiki. Tau ʻa e, pea tau fai fakafetaʻi ai. Neongo pē kuo fēfē ʻa ʻetau fakafeuʻia, ko e kiʻi lau ʻaho pē eni pea mo e houa ʻa ʻetau tūʻuta ki he 2026, ʻa ʻetau fakafetaʻi moʻui, tau pē ʻi ai. ʻOku fakaʻamu mai he talakatapu ko Sina ʻApaki, ʻa e tama mo au ke fai ha kiʻi fakamālō. Ko ʻetau fakamālō pē ia, ko e ngaahi ko e kei ʻulu pea ope ʻa ʻene ʻofa pea mo ʻene kelesi ʻoku tau lave ai. ʻOku tau kei kau fakataha mo e tangataʻeiki faifekau, mai mo Setuata, ʻe kia Matalaʻa mo e fai fale ʻa Pekine. Pea mo Mani pea mo fai fale ʻa Tangata. Ko ʻetau fakafetaʻi moʻui ia, ko e ngaahi ʻoku ʻikai ke ne hanga ʻo ueʻi ʻa kitautolu ʻi he pongipongi ko eni, ʻeke ʻa ʻetau tui, ʻe tau fēfē, ʻoku anga fēfē ʻetau fakatōʻonga moʻui. Ka ko ʻetau fakafetaʻi ko e kei fulu pē ʻene kelesi. Fakamālō atu ko e fā. Ko e ngaahi ko e ʻilo ko e lave ai, ko e lau ko e koloa ko e tāpuaki. Ko hai au. Fāmili, ko e meʻa pē ʻoku fai, ko e fakamālō pē ki he ʻEiki. Ko e ngaahi ko e kei ʻoatu e ivi kiate koe, pea mo hoʻo mātuʻa, ke fua atu pē hau hako. Mālō ʻofa ʻEiki. Mo te kumi he potu fakatangai, ko e ʻatu ko Setuata. Mau ʻilo ko hono ngaahi faingataʻa. Lava mai ʻo mātuʻa ka ʻo nofo taha ʻi Tonga. ʻOku ou ongoʻi pē au ʻo pia te koe. ʻOfa atu mo lotu koe. ʻO e loto sina. Tuku ke moʻoni e kaveinga pongipongi ko eni. Fakamālohi ʻo tui. Fakatōʻonga moʻui ʻa e kakai, ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Mālō e ngāue, mālō e lotu. ʻI he ʻatu ko Setuata. ʻOfa atu Setuata. Kau mai siasi. Mālō muʻa e ʻofa. Naʻa tau ʻuma taha e ʻofa. Lava fatongia ko ē. ʻOku ʻikai ko homau, ka ko e ʻofa matatavea. Neongo naʻa tau sia naʻa ku fua fatongia, ko e ʻuma ia. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha hano. Ko e taki moʻui ʻi he ngaahi ngāue. Ko e lau pē kaveinga ko ē. ʻE au ʻeke pē kiate au ʻoku fēfē e fua fatongia. ʻOku ou tokanga nai ke fakatōʻonga nau tuʻu mo te tāmateʻi. Toe hanga pē. Tau fakalotolahi ki ai, fēfē ʻetau ngaahi siasi Tonga, ʻoku fakahāsino ʻiate au ʻeku ngāue ko e tokoni kiate kimoutolu. ʻOku kole fakamolemole atu ai kapau ʻoku ou tōnounou. Ka ʻoku ou ʻofa kiate kimoutolu, mālō e ngāue. Mālō e ʻofa ʻEiki, mālō e ʻofa ʻEiki, tau tuku ʻEiki ke langaʻi ʻetau ngāue. Ko e kiʻi kau muli ē, toe toko tolu, toko fā. Kei fuhu pē mo ʻEsa ke moʻui honau ngaahi siasi. Ko e ʻofa ka mo fiefia kimoutolu. Kole atu siasi, ʻoua naʻa tuku heni. Ko hoʻomou lotu ka ko hoʻomou ʻofa. ʻOku kei tuʻu ki muʻa hoʻomou ngāue. Pea ʻoku ʻikai ke toe fehuʻia hoʻomou ngaahi siasi. Te u fakahā mai kiate au, ka u mātoi ʻoku mou kei pole taha. ʻOku fakahāsino pe ʻoku fēfē ʻetau kiʻi ngāue ʻoku fai. Ka ko e lelei taha, ko e ʻofa. Mālō e ngāue faifekau, ʻo mo senituata. Kau ngāue vaka siasi. ʻOku ou salute kiate kimoutolu ngaahi siasi Tonga. ʻOku mou tokoni ʻetau ngāue. ʻOku ʻikai fakahāsino pē ʻi heʻetau ngāue ʻi falelotu, ʻi he paʻanga, ʻi he ngāue, ʻi he tauhi ʻa hotau siasi. ʻOku fiefia ai. Mālō e ngāue lahi. Fakatauange ki he ʻOtua ke ne tāpuaki kitautolu ʻi he fua fatongia ʻo e taʻu 2022. Ka tuku ke moʻoni e lēsoni ʻa e kuo tutuki kitautolu pea mo Kalaisi ʻi heʻene kolosi, ka tafe mai ʻene Laumālie. Ke fai ʻaki hoʻomou fua fatongia. Fakamālō atu Senituata. ʻAositelēlia, fakamoʻoni kiate koe ʻi he ngāue ʻoku fai. Faingataʻa ngāue ko e lotu pē. Kiʻi tala loto nounou pē. Talitali ʻofefine ʻaneafi. Te mou ʻilo pē tuku. Ka ko e lotu ʻoku ʻikai ke holi. Tala pē ki he ʻEiki meʻa kotoa. Ka tau sio ke tafe mai ʻa ʻene vaitafe ʻo e kelesi ʻi he ngaahi tāpuaki ko ē. Te ne ʻomi pē feʻunga. ʻOfa atu Meliana, ʻo molemole atu, ʻa e ʻofefine ʻaneafi, he naʻe fēfē. Ka ko siʻene lotu ke tāpuaki pē koe. Pea ko e tāpuaki. Ke ko fatongia. Pea ʻofa atu siasi. ʻOfa atu fakapā. Fakamolemole pē ke lava tuku tāpuaki. Ka ko ʻetau kole pē, ʻEiki ko e Laumālie, hifo mai, tāpuaki koe. Ka mo kimautolu hono kotoa, leveleva e lea ʻofa, mālō. Mālō. Mālō pē hoʻomou lea, Mālō. Ni mo e ako, fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko e ui ko eni ki he polokalama. ʻI he ʻalunga e vaka e siasi, tau lākai mai ʻa e ʻaho hono tolu ʻo e uike Haʻamoa. Toe pē ʻa e ʻaho ʻe ua. Fakamālō lahi ʻaupito ki he lotu. ʻI hono fakakakato ʻa hono ʻomi ʻa e kaveinga ke fai hono hūfia ʻi he pongipongi ni. Fakamālō lahi ʻaupito kia Fono. ʻE talai ko e kau falelotu ko ia ʻi Fākakaipe, ko e falelotu motuʻa taha ia ʻi Haʻapai ʻi he taimi ni. Sika pē ke lotu kalasi ke toe fai. Ko e langa ia he kukui. ʻE Samiuela Haiani. Ko e 2000 ko naʻa ku ʻalu ai graduation ʻe ua. Naʻe toko 30 tupu e fānau high school. Ko ʻemau ō, ke nau ō kau he ʻapitanga lau folofola, ke nau ō ʻo aʻu ʻi he ngaahi kolo naʻe fanauʻi ai ʻenau tamai, pea mo ʻenau faʻē, pea aʻu ki he ngaahi ʻapiako naʻa nau ako ai. Pea pongipongi ʻe taha ʻoku ou lele mai mo e foha, afe ʻi Siaʻatoutai. Pea ma ʻalu atu ē, talamai ʻe he foha, ʻe Teti, ko e hā e meʻa ʻoku ta afe ai heni? Ko ta haʻu pē ki he haʻosia. Ko ma lele atu ki he laipeli ʻo kole ange ki he fefine tauhi laipeli, toʻo mai ange makasini ʻa e ako. ʻE toʻo mai makasini ako, pea u talaange, ʻoku ou kehe hake ki he toʻu ako 1925. Toʻu ako ē kimuʻa. Teʻeki ai fokotuʻu ʻa Nafualo. ʻOku ou kehe hake ko e toko fitu. Ko e toko fitu ko ia ʻoku kau ai ʻa Samiuela Kaʻea. Pea ʻohovale hoku foha. Pea u talaange ko ho hingoa ena. ʻOku fakahingoa koe ki he siana ko ena naʻe haʻu ʻo fakaʻosi ako he ʻapiako ni. Pea naʻe ʻalu pē ʻo ngāue ʻo aʻu ki heʻene mate he ngāue. Pea u talaange, fakaʻamu pē ke ʻi ai ha ʻaho ʻe te ke faingamālie ke ke toe foki mai ki he ʻapiako ko eni ʻo toe tohiʻi e hingoa. Pea talamai ʻe hoku foha kiate au, koeʻuhi ko e taʻu, ko hono taʻu fakaʻosi ia he high school, naʻe kau ʻi he All American mo e All Star. Pea naʻe fuʻu sai ʻaupito ʻene ʻakapulu, naʻe fute 6 ʻinisi ʻe 3, pea pauni ʻe 300 tupu. Pea ne talamai, Teti, ʻoku scholarship ʻe valu ki he ʻakapulu. Te u ʻalu ʻo ʻakapulu. Ko e taʻe ʻio, ʻalu pē koe ʻo ʻakapulu. Ka ʻi ai pē ha ʻaho ʻoku ke manatu ki he meʻa ko eni, ʻoku ou fakaʻamu ke ke foki mai ki Siaʻatoutai. Pea hū e foha ʻo ako he kolisi, ʻe faleʻi ʻa e coach, ko e ʻuhinga ko ʻene tupu lahi, ka ʻoku kei molū hono hui, hūfanga he fakatapu. Telia naʻa faifai kuo lavea vave. Pea fakahū leva ki ai. ʻOsi e taʻu ʻe tolu, lavea hoku foha. Pea lavea, motu hono vaʻe. Pea u talaange kuo ʻosi ʻaupito koe pea mei he ʻakapulu. Pea te ke toe ʻaonga koe he ʻakapulu. Pea ʻalu leva e foha ʻo hū ʻi he ʻeisini ko eni ʻa e FBI. ʻO ʻalu ai. Mahalo naʻe ʻosi e taʻu ʻe taha mo e konga. Pea ko ʻemau fai ʻemau kai ʻemau Kilisimasi ʻi he taʻu ʻe taha. Pehē mai e foha kiate au, Teti, naʻe hā e meʻa ko ē naʻa ke talanoa ki ai naʻa ta sio ai ʻi Siaʻatoutai? ʻOku ou tali atu kia koe. Pea ma ʻai ke u ʻalu. ʻO toʻo hake pē telefoni he efiafi Kilisimasi ko ia ʻo tā ia ki he pule Siaʻatoutai. Ko e foha eni ʻalu atu. Talamai ʻe he pule, ko e vakapuna vave taha vakapuna mai ai. Pea neongo naʻe ʻosi mali, ʻikai ke loto mali ke ʻalu. Ko ʻene ʻalu pē ko ē, ʻalu tokotaha pē. Pea ʻalu leva e foha ni, ʻosi vahevahe tona kiʻi ʻapi. ʻA e nofo ko ē ngaahi fāmili. Ko e hona kiʻi ʻapi, pea ʻalu hū ki he ʻapi. Efiafi pē ko ē naʻe hū ai ki he kiʻi fale, tā mai e foha, Teti, ʻoku lolotonga ʻuha. Pea ʻoku tutulu e fale. ʻOku talaange tuʻu ki ʻolunga fakasio, ʻe ʻi ai pē feituʻu ʻe hao he tutulu, pea hiki hoʻo mohenga mohe ai. Ko e ʻuhinga ena hoʻo ʻalu ki Siaʻatoutai, ke ʻoua naʻa toe ngalo ena hoʻo moʻui. Tau pē ki he ʻaho ʻe taha ʻoku ke tā mai, talamai ʻoku fiefai. Pea u talaange, sio tali ki he kaungāʻapi ʻoku taha taha ai. Ko e motuʻa ē ʻoku fai tapuasi. ʻAlu ʻave ki he telefoni. ʻa e foha ʻa Sitefoni ko Tanaiki, ko e foha ko ena ʻoku liʻaki atu ki heni. Lau atu ena ki hoʻo fānau. Fiefia tangataʻeiki, tamai tangataʻeiki. ʻOua te ke toe tokanga mai koe ki ai. ʻE kamata ia he ʻaho ni, ʻe kau ia ʻe lau ʻene peleti ʻaʻana he maʻu kai he taimi kotoa. Foki mai e foha ʻosi e ako. Talaloto maʻu pē foha ʻi he ngaahi faingataʻa naʻe ako ai ʻene moʻui Siaʻatoutai. Ka neongo ʻoku toe hoko atu ʻene ako, ko e fakaʻamu ke hoko atu pē ke ʻosi. ʻOku ou tui pē ʻe Norman, ko koe naʻa ku kei he kōmiti fakafaifekau, manatuʻi hono fā he taʻu ni. Ke fakahū mai pē mei hoʻomou kōmiti, ke sponsor ke ngāue. Kae lava ke ʻalu hono hingoa ki he ngāue fakafaifekau, pea mo e kanititeiti, ʻo ʻalu ai ki he tisiliki, kae lava ke fakafaingamālie ngaahi faingamālie ako. Pea lava process ai ʻene kanititeiti ke ʻi ai ha ʻaho. Foki mai mei Tonga, kuo ʻosi maau ʻa tautolu e siasi ʻi hono tokoniʻi. Fakaʻataʻatā, fakafaingamālie siʻene ako ʻoku fai ke tau. Fakamālō atu, Palōfesa. ʻOku sio pē ki he sētingi ko e kiʻi feilaulau, ʻoku Siaʻatoutai ʻatā. ʻOku ke foki mai mei Siaʻatoutai, ʻo ne tānaki mai ʻa e ngaahi mataʻikoloa ke tokoni ki heʻetau ngāue. Ka ʻoku ou fiefia noa pē, talamai ʻe he Faifekau Pule hotau vāhenga, Paula, ko e malanga siʻisiʻi taha he vāhenga LA ʻoku hono fāmafi. Pea u talaange fakafetaʻi. Malanga hono fāmafi hono taʻu ʻe taha. Ka naʻa ku malanga hoko au ʻi hoku taʻu 19. Naʻe ʻi ai e kiʻi talavou ʻi Long Beach. Naʻa ku feinga ke malanga hoko, ʻoku teʻeki ai ke graduate mei high school, ke ne hanga ʻo beat au ʻi he malanga. Pea u hiki pē mei he siasi ko ia, ʻikai ke lava e fakaʻamu. Ko hono fā eni, ko e talēkita, ko hono fā eni ko e 21. Sio mai ki heʻetau fānau ko eni. Tau fakaʻamu pē, tau tukuingata, tau ngāue tisaipale, pea maʻa e puleʻanga. ʻE ʻilo naʻa ʻi ai haʻatau fānau, te nau hoko lelei atu ʻa e feinga pea mo e ngāue ʻoku fai ʻe hono fā. Hono fā, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe. Mālō e loto lahi. ʻIkai ko ha meʻa ʻoku faingofua, tuku hamau teti eni. Ka ke ʻalu. Fai ako, ʻoku ou lave ke ʻikai ke kakato. ʻI ai e taimi lahi ʻoku ke taʻelata. Mahalo ʻe ʻi ai e taimi ʻoku ke fiekaia, ʻikai ke lava lea. Mahalo ʻe ʻi ai e taimi ʻoku ke fieinua. Pea ke inu pē he vaitupu. Ka ke manatu ʻofa mai pē ki hoʻo tamai. Ka mo ʻofa. Mo faʻē. Tauange ki he ʻOtua Mafimafi. Tāpuaki koe, ki he taʻu ʻe taha ko eni, ko e taʻu ni. Mau lotu atu pē, fai pē ho lelei taha. Kae tuku ki he ʻOtua ke ne fakakakato hoʻo feinga ako, fakaʻosi. Pea mei he sia. Fakaʻamu homau loto, hangatonu mai pē mei he sia, ʻi he taʻu ni. ʻO hoko atu ʻi Kileamoni he taʻu foʻou. ʻO hoko atu pē ako, ke aʻu ki hono ikuʻanga. ʻOfa lahi atu kia Paula, Taumā, Siula, ka mo e poupou lelei, ke tau ngāue. Fiefia maʻu pē, he taimi ʻoku tokoni mai ai, ʻoku tuku mai ai, ke fai ʻetau ngāue. Tau foki ʻeku hiki mai, Setuata, fakamolemole atu. Naʻa ngali kuo faʻa talangataʻa he faʻa ʻalu ki he muiʻi tēpile. Ka naʻa ku loto pē ke u ʻalu pē ki he muiʻi tēpile. Ko hoku ongoʻi pē, ko hoku ʻinasi ia. Kae toki aʻu ki ʻaneefiafi, ko hoku manavasiʻi hono tafoki au ʻe Paula Mafi. Pea u fakakaukau au ke u hiki mai ki he tēpile ʻi he tafaʻaki ko eni. Ka ʻoku ou fiefia maʻu pē ʻi he taimi ʻoku mou tokoni mai ai ʻi heʻetau ngāue. Ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ke fakatonutonu ʻetau fononga, koeʻuhi pē ko ha lelei fakalūkufua ʻo ʻetau fai fatongia. Fiefia he kau hiva he ʻaho ni, fakaʻamu pē ʻoua naʻa tuku ai ʻetau hiva, ʻo hiva hiva, hiva hiva maʻu pē he ngaahi faiʻanga maʻunga kelesi ʻo e tēpile ʻilo. ʻOku ou fakamolemole atu he faʻa lahi hono toʻo ʻe hoku tokoua ko eni ko Talai ʻa e taimi ko ē ki he maʻu meʻatokoni. Ko ia ʻoku ou fakakaukau ʻe kamata ʻa e efiafi, te u kole kia Talai ke tali kiʻi foʻi malanga, kae ʻoua leva ke kelesi ʻetau maʻu meʻatokoni. Pea fakamaau e tēpile, ka mou meʻa mai hena kae malanga ʻa Talai. Koeʻuhi, ʻe ʻoua te mou toe maʻu ha meʻatokoni, ʻoua te mou toe longoaʻa. Kae tuku ange ke malanga Talai. ʻOku ou fiefia lahi, ʻoku ou fiefia lahi ʻi heʻetau fononga pē, tau ofi ki he ngataʻanga, tau ongoʻi pē tau maʻu ivi, tau maʻu kelesi. Mālō. ʻOku ʻi ai e tala, lava mai he pongipongi ni, ʻa e meʻa fakafiefia. ʻOku mou ʻasi mai, ko e mataʻikoloa ia ki heʻetau ngāue. Hangē ko e lave ko ē ʻa Ula, ko e tokolahi ʻetau lotu ko e kakai tangata pē. Ka neongo ia ʻoku lava pē. Lava pē ʻetau fatongia, ʻo mālō lahi ʻaupito kia ʻOfa ʻi he taki lelei ʻo e pongipongi ni. Veesi pē taha ke fai ʻetau. ʻOtua Māfimafi, ʻikai te mau lava ke fakamāʻopoʻopo ʻa e ʻofa, ʻa e tō kakau kuo fai he fāmili ko ē. Fiefia pē homau loto. Ko e fakahāʻanga ʻo e tui ʻoku mau mamata ki ai he pongipongi ni. ʻIkai lau e tufunga mo e faingataʻa, kae lau tāpuaki, lau monūʻia ʻi he moʻui ʻoku nau ʻinasi ai. ʻE fakaʻekeʻeka mai ai ʻa e feilaulau ʻi he ʻofefine ko ē, koeʻuhi ko e teuʻi ʻene moʻui, ʻi ai ʻa e ʻaho ke hoko ko e tisaipale ʻa e ʻAfiona. Ko ʻemau lotu ʻe ʻOtua, hangai fofonga mai ʻi he fola nima kuo fai he fāmili. Ko e fai kotoa pē ia he houngaʻia, pea mo e fakafetaʻi. Koeʻuhi ko e moʻui ʻoku nau ʻinasi ai mo e ngaahi faingamālie kotoa pē, ko e foaki kotoa ia mei he ʻAfiona. Tāpuaki mai ʻa Fonofā, teu e fononga ki Tonga, fakakakato e taʻu fakaʻosi ʻi Siaʻatoutai. Mau kole atu ʻEiki, toe fakalahi hono ivi. ʻOmi mo ha ʻatamai ʻia mo ha laumālie tā. ʻE fai ʻaki siʻene okooko. Koeʻuhi pē ko ʻene moʻui, kuo ne poleʻi. ʻE ʻi ai ha ʻaho ke ne hoko ko e tisaipale moʻoni ʻa e ʻAfiona. Pea ʻomi ai ʻe he takimuʻa lotu ha kaveinga moʻui, Pea maʻa e kaunanga, ko e tui pea mo e kolosi, ko e maka moʻui ia ʻo e ngāue fakatisaipale. Koeʻuhi he ko e tui ʻoku ne fakahā e meʻa ʻoku huli. Pea ko e tui, ko e mahafu ia ʻa e tui pea mo e faʻa kātaki. Tāpuaki mai siʻi ʻofa kaungā Kalisi, pea mo e kaveinga moʻui kuo fakatoka he vaka ʻa e Siasi. Koeʻuhi ko e fononga ʻoku mau hanga ki ai he taʻu ni. Mahuʻinga ke mau manatu ko kimautolu kuo tutuki mo Kalaisi. Pea ko ʻemau moʻui ʻoku ʻikai ʻo kimautolu ia. Ka ko e moʻui ʻa Kalaisi ʻiate kimautolu. Pea hoko ʻemau tui, ko e fuʻu ngaahi ia ʻemau fai fatongia. Tāpuaki mai faʻē ko ē. Fakalahi mai hono ivi, hono taʻu, siʻi hono ʻofefine, siʻene fānau. Pea fakafiefia ʻemau fanongo ki heʻenau hiva. Fakalata ʻe ʻOtua, neongo ko e uitou, ka ʻoku haʻahaʻa pē ʻene fānau mo e fakamokopuna ʻi he tēpile ʻa e ʻAfiona. Tāpuaki mai honau loto fale. Tāpuaki mai ngaahi fāmili ʻo e Siasi. Ngaahi toenga fatongia ʻa e efiafi, ʻo aʻu ki he Falaite. Toka mai ho hōifua fakafaingofua. Pea ʻomi hano kelesi feʻunga. Ke mau ongoʻi ʻoku māfana homau loto ʻi heʻemau fanongo ki hoʻo folofola, kae ʻumaʻā e ngaahi kaveinga toenga ʻo e uike ko eni. Fakakakato ʻemau lotu, pea ke ʻafio ko homau ʻOtua. Mau kole kotoa e ngaahi tāpuaki. Kelesi lahi ʻa homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko koe ʻemau Tamai, feohi ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻe fakafanongo ia mo ʻene feilaulau mo kimautolu kotoa pē, ʻo aʻu ʻo hiki kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.